Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ulama'unal a'izza, ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan, secara khusus habibana wa sayyidana hadratal Habib, Habib Najib sè dhâri Sorbhâjâ, sè sanget abdhina amolja'aghi, abdhina ta'zimi. Ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Faurok Alawi sè dhâri Sampang. Tor jhughân ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan Kiai Haji Badruddin Dumairi, jhughân sanget abdhina amolja'aghi, bân sadhâjâ para seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat, hadir di tengah-tengah kita èngghi ka'dinto Bapak Fathur Rahman beserta seluruh jajaran-jajaranèpon. Bân sadhâjâ para kiai sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Tapè dâ' ka sadhâjâ sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Tor jhughân sahibud da'wah wa sahibul hajah ghi ka'dinto Bapak Khosa. Bân sadhâjâ ajunan sè hadir kasempatan mangkèn, samoghâ'â sadhâjâ'â èpapagghuna saè sampè' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Al-Imam Ahmad Fishni ka'dinto adhâbu dalam Syarah Arba'in Nawawi, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa ka'dinto èpangghi bhâghus ponapa bhunten, nèka ta' èpangghi ketika kaulâ panjhennengngan ghi' odi' samangkèn. Dhâddhi, mon samangkèn nèka ta' bisa èbhidhâ'aghi. Polana sè asurbanan pas akalambhiyân potè, polana sè akoca'an celleng kalambhiyân celleng. Bhunten, è dhunnya ka'dinto tadâ' bhidhâna bhâghus napa bhunten. Sè bâdâ coma ciri-ciri. Bâdâ ciri-cirina orèng saè, bâdâ ciri-cirina orèng ta' saè. Coman jhâng nyamana ciri-ciri, ciri-ciri nèka ampo teppa', ampo kalèro. Tor kadhâng ondhem ta' ojhân. Kadhi mangkèn nèka. Tor kadhâng tadâ' ondhemma ro-moro ojhân panas. Dhâddhi mangkèn polana sè asurbanan pas akoca'an nèka salamet ta' èpangghi. Mangkana Imam Ghazali nèka adhâbu, "Ta' ollè andi' parasaan atè jhubâ' ka orèng laèn. Ta' bhâghus, ta' bhâghus, ta' bhâghus. Ta' ollè." Apa-napa sabâb? Bisa saja orèng sè èsangka ta' bhâghus ka'dinto akhèrra husnul khotimah, sementara abâ' sè aromasa saè ketika nyabâ èdhâbu iman bi' Allah padâ èdhâbu calaka, ta' kèra maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pramèla dhâri ka'dinto, è dhâlem Islam ka'dinto èlarang abâ' jhubâ'âghi pasèra abisaos. Setiap manossa nèka andi' sala. Ca'èpon orèng dhirâ-bârâ', tadâ' orèng sè ta' andi' keddhâ'ân tengnga. Akeddhâ' kabbhi tengngana orèng. Kèng sè palèng penting bânnè masalah tengnga akeddhâ', jhâ' nègguwân keddhâ'ân tengngana orèng. Dhing dhibi' torè raghâ tako' leddhuk èngghi. Pramèla dhâri ka'dinto, mon bâdâ orèng nèka sèdhâna adhâbu la ilaha illallah, pabânnya'è dhusana, pabânnya'è kakalèrowanna, orèng nèka bhâkal èjhâmin sowarghâ. Pasèra sè ajhâmin? Bânnè Kholil Yasin, Ghustè Kanjeng Nabi, "Man kana akhiru kalamih la ilaha illallah dakhalal jannah." Pasèra asaos orèng sè kalimat terakhir la ilaha illallah, pastè maso' sowarghâ. Mangkana ngangghuy dakhala, ca'èpon na'-kana' santrè, fi'il madhi. Mè' fi'il madhi jhâ' sè maso' sowarghâ budiyân, mè' ta' yadkhulu. Tahqiqul wuqu' nunju'aghi ta' burungan polè mon orèng terakhir adhâbu la ilaha illallah, pas sèdhâ nèka bhâkal maso' sowarghâ. Mangkana mon bâdâ rèng sèdhâ, jhâ' dhâbuwi laèn. Mah èentarè tegghu' bâuna, "Pateggher, Tèh, Tèh, pateggher." Noro' bunte' ghutèna, "Pateggher, pateggher." Talkèn kalabân la ilaha illallah. Sè èmaksod kalimat terakhir la ilaha illallah nèka bânnè, Pak, la ilaha illallah. Pas mèrèng matè bânnè, Ka'. Ajâ Indosiar jâ, Ka'. Sè èmaksod kalimat terakhir la ilaha illallah nèka marè adhâbu la ilaha illallah, ta' ca'-ngoca' laèn sampè' matè. Makè sè adhâbu la ilaha illallah mangkèn sè matè 5 arè aghi', kèng dhâri adhâbu la ilaha illallah ka 5 arè ta' ca'-ngoca' laèn, nèka maso' kalimat terakhir la ilaha illallah. Mangkana mon bâdâ orèng sakarat, Tabu', jhâ' pas entarè, "Ka', engko' mèsna iyâ dâjâlâkè, Ka'. Mèsna iyâ enga' ka engko', Ka'." Arapa makè ta' enga', Bu'? Jhâ' tor kadhâng orèng la matè pas ghi' ètegghu' ètanya'aghi, "Ka', sabâ sè bâ-bâbâ jhâ' ongghu dhing sè towa, dhing sè ngodâ?" Tinggal urus marèna, Ka'. Talkèn kalabân dhâbu la ilaha illallah. La kaulâ ajunan salamet napa bhunten, saè napa bhunten, tergantung terakhir. Mon terakhir la ilaha illallah keluar dari lesan kaulâ panjhennengngan, sowarghâ. Kèng mon terakhir ghulâ bân sampèyan su'ul khotimah, ingkar ka Allah, ta' ngakowè ka Nabi Muhammad, calaka. Mangkana sareng Kanjeng Nabi èparèngè tandhâ, orèng sèdhâ husnul khotimah nèka bâdâ tandhâna. Ponapa sè nomer sèttong? Dâina apellowan, nga' dâina ghulâ nè. Tapè pan matèya bânnè ghi' odhi', Pa'. Sèdhâ, kèng dâina pas mes-ngermes pello, nèka tandhâ kèngèng rahmatta Allah. Sè nomer duwâ', sailud dumu', aghilina aèng tèngal. Sèdhâ kèng becca è kanto nè. Nèka tandhâna husnul khotimah. Sè nomer tello', èlongnga pas sekkar. Nèka ta' nèng ghâghâbây, Ka'. Engko' mergang hètèya ma' lènanya. Lo' bisa makè mergang bâgi mangkèn pagghun compet kapan matè. Kèng tandhâ nèka bi' Allah bâdâ sè èparèngaghi, bâdâ sè ta' èparèngaghi. Dhâddhi mon sampèyan mangghi orèng matè dâina kessap èlongnga compet, ta' ghili aèng tèngal, dhulan. Ampon ngèco'an rebbhâ kakè jâ. Bhunten, belum tentu nèka ta' saè. Bisa saja kèng bi' Allah husnul khotimah ta' èpatampa' polana orèng nèka ahli alako dhusa. Dhâddhi mon bâdâ orèng alako dhusa, nèka ampo jhubâ' ka tatangghâ, ampo la-nyala ka orèng, pas matèna sala gerrèng, èlongnga compet, pas tadâ' aèng tèngalla. Coba dhulat kakè, Cong. Belum tentu calaka nèka. Ta' ollè rassana jhubâ'. Bisa saja bi' Allah nèka aslina husnul khotimah maso' sowarghâ. Kèng polana ampo alako jhubâ' bi' Allah tandhâ bhâghussa èsempen. Aponapa sabâb? Mon pas sè orèng budhu sè mellèng nèka tandhâ bhâghussa èpapaddhâng sampèyan pas ngoca', "Ango' ngèco' arbâ kana' mèndhâ' pello dâina." Lha ta' pas tella sangka orèng. Dhâddhi tor kadhâng bi' Allah kèng èsempen tako' kaulâ panjhennengngan alako kajhubâ'ân sè saropa. Jhâ' kor-mokor ajhubâ'âghi. Kaulâ bân panjhennengngan nèka ollè ajhubâ'âghi orèng sè lakar ènas bi' Al-Qur'an jhubâ'. Pasèra? Fir'aun. Pasèra? Abu Lahab. Nèka ollè kabâlâ ahli naraka. Polana Allah ampon acarèta è dâlem Qur'an. Kèng mon ghâ tatangghâ, pajhubâ'i orèngnga, pata' saè'èn orèngnga, ta' kèngèng ghulâ bân sampèyan arasanan jhubâ' ahli naraka, karna ta' èpangghi sè maso' naraka nèka bânnè marghâ surban. Mon surban bisa mamaso' sowarghâ, haram ghulâ ta' ngangghuy nèng jhâddhung, la bâddhâ padâ bân ghâddhâng, ro. Adâ' jaminan, sampèyan polana sè akalambhiyân biyasa, bânnè takwa, pas maso' naraka, ta' èpangghi tako' dâ'-adâ', Ka'. Rèng Madhurâ nèka èsaè, ri'-bâri'eng bâdâ habib èco-koco, bâdâ ulama èbâ'-jhubâ'âghi, sè kalowar dâri Madhurâ pasèra? Jing-bâjinganna, Ka', sè acaroka. Ghulâ todus makè la koca' tokang ceramah, ta' bângal ghulâ. Kèng ketika bâdâ habib èbâ'-jhubâ'âghi, habib èco-koco, bâjingan sè kalowar neggu' arè, ècacca'a sè ngoca' nè. Èngghi napa èngghi? È Madhurâ, bâjingan, Ka', makè bâjinganna koca'an asarongan lamiri mon è Madhurâ, karo ta' asurbanan. Bâjingan mon è Madhurâ, kèng mon ka ulama bân ka habib lowar biyasa tondu'ung. Bâjingan mon è Madhurâ, kèng mon bâdâ habib èco-koco, atèna tatalghâ', acaroka, nyabâ' è bâgiyâ. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, è Madhurâ nèka napa-napa polè kadhi sampèyan orèng ghus-bhâghus, bâjinganna bhâi maso' sowarghâ mon è Madhurâ, Ka'. Mè' amin, pola bâdâ bâjingan nèka. Bhunten. Bâjinganna saos maso' sowarghâ. Èngghi napa èngghi? Malèng mon rèng Madhurâ, ta' dhân-bâdhân, Ka'. Makè malèng mon rèng Madhurâ, ka masjid, ta' ngèco'. Arapa, Ka'? Tako' kennèng bâlât, Cong. Malèng tako' kabâlât, Ka'. Mon malèng Madhurâ, malèng mon è Madhurâ, kèng mon kèdhing kèyaè, kèdhing madrasah, ta' ngala', la, Cong, tang na' poto tako' ta' bhâghus. Malèng na' potona terro bhâghus, Ka'. Artèna mon è Madhurâ nèka, makè la èangghep jhubâ' bi' masarakat, atèna pagghun bhâghus, mangkana sè nga'-tènga'. È Madhurâ nèka, pabhâjingèn, tèngghu mon Jum'at, ta' kèra bâdâ è bungkona, Ka'. Ka masjid. Tao apa bâdâ è dâlem, apa bâdâ è lowar, ghi, kèng. Lah, coman kan, è Jhâbâ, Ka', orèng nèka la mangkèn ta' osom Jum'at, Ka'. È Madhurâ nèka, la koca' bâjingan, la koca' rèng budhu, pas bherri'i Qur'an mokoddaman, ghâncangan bân sè ustad rowa, Ka'. Aponapa? Ngajhi kabbhi rèng Madhurâ nèka. Mangkana dhân ghulâ yakin, è Madhurâ nèka orèng ghu-lagghu salamet kabbhi, Ka'. Amin. Salamet kabbhi è Madhurâ nèka. Jhâ' ghulâ bân sampèyan bân taon amolodhân. Jhâ' ghulâ bân sampèyan kèng holan, ghâjâ' biaya nèka. Tèroppa, korsèna, konsumsina, sound system-ma, kamerana, ghâjâ' bân pèssè. Aponapa? Rèng Madhurâ mon urusan ibadah ka Allah ta' bisa èghu-ganggu bi' sèra saos. Mon masalah biaya, ta' èrèken mon urusan ibadah. Nèka rèng Madhurâ ghâjâ' ri'-bâri'eng molodhân, berkatta, bâdâ berkat nya' lettèk sajhâdhighân. Bâdâ berkat kapan èpèkol dâgâl buwâ ghentang. Nèka rèng Madhurâ ta' ètolonganna bi' Kanjeng Nabi, jhâ' bân taon amolod, bân taon abiaya rajâ. Rèng Madhurâ ta' bisa èghu-ganggu. Indonesia èteppa'è panyakèt corona, daerah Jhâbâ kabbhi masjid tutup, Jum'at prèi. È kamma è Madhurâ bâdâ Jum'at prèi? Kamma bâdâ masjid ètutup? Adâ', alhamdulillah, corona tako' ka Madhurâ, Ka'. Jhâ' mon bâdâ rèng matè bi' corona, makè dokter apa ècacca. Adâ' coronana pas buru. La ta' nèng entarè kèya Madhurâ jâ' èko. Makè polisina dhâggi' èkaroyok bi' masyarakat. Anapa artèna? Rèng Madhurâ nèka ghus-bhâghus, rèng Madhurâ nèka è-saè, Ka'. Èngghi, è Madhurâ ènyamaè bhâjingan. Karo nyamana bhâjingan, mon akhlak nèka bhâghusân bân sasurbanan nèka. Sè ampon dhusa nèka ta' grupna ghulâ, Ka'. Sè ampon dhusa nèka nè. Tèngghu rèng Madhurâ mon koca' bhâjingan, sanèka, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ghâjâ'-ghâjâ' bân bhâghus ghulâ bân sampèyan. Anyo'on ka Allah. Mandhâr ta' èobâ sampè' bilâ saos. Mangkana ghulâ bân sampèyan bi' Allah nèka èpabarokah. Barokah ta' barokah rèng Madhurâ? Ka Allah mon ibadah ta' bisa èghu-ganggu. Ta' èbâghi Jum'at tako' corona, pas ngoca', "Yâ dinah, Cong, jhâ' rèng neng-neng ka masjid bi' corona matè. Neng è roma padâ matè, tango' matèya ka masjid, paghuna Jum'at." Rèng Madhurâ polana mon urusan ibadah ka Allah semma' èpasamporna. Bânnè kèng soghi rèng Madhurâ, Ka'. Bânnè kèng bânnya' arta, bânnè kèng bânnya' pèssè, kèng bi' Allah èpatekka hajhât èpasamporna. Orèng sè bâdâ è jhâuna, bâdâ è Jakarta, bâdâ è Sorbhâjâ, bâdâ è Kalimantan, andi' pabrik, andi' hotel, andi' apartemen, pèssèna bânnya', miliaran. Onèng miliaran sampèyan, Bu? Mon èkabelli cendhul ngambâng bhirâ bârâ' rè, Bu? Bânnya' pèssè, Ka', andi' pabrik, andi' lako. Kèng makè pèssèna bânnya', bi' Allah rejhekkèna èbâdhiddhi'. Soghi mon soghina, èberri' panyakèt komplikasi. Makè soghi, ko' sapè, ta' bisa. Ko' embi', lo' ghellem. Ètè, ta' bisa. Kacang, nyegghâ. Èghâbây nampa pèssè bânnya', lako andi', andi' pabrik, kèng mon ko' sapè ta' bisa maso'. Ghulâ bân sampèyan ghu andi' pèssè, Ka'. Ghulâ bân sampèyan ghu ta' orèng malarat. Kèng napa sè ta' maso'a, Ka'? Tekka hajhât ta' tekka hajhât? Ta' andi' pèssè ghulâ bân sampèyan, ta' andi' lako, ta' andi' dhunnya. Entar kon tatangghâ pas èberri'i ko' sapè, karo pèrèngnga sè ta' lowang, Ka'. Mon tolengnga pas èthok-thok makè som-somma èpaghemmet, èngghi napa èngghi? Ghulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè, ghulâ bân sampèyan lakar ta' andi' lako. Kèng mon èberri' ko' ajâm, èkèkèdhi sè èkèlkèl, Ka'. Kapan marè èkèlkèl èbâghi ka kocèng, kocèng dâgâ ta' endâ', bersè ghâllu. Allah. Ghulâ bân sampèyan lakar orèng ta' andi' lako. Ghulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè. Kèng mon kon tatangghâ èberri' satè, bânnè karo satèna sè èdhâ'âr, Ka'. Makè palappana pas èyellap bân nasè', dâi. Pèrèngnga panèka ka dâlem bi' bu' dâpor langsung èbâ' ka lumari nyangghu marè èkora. Sakèng dâri bersèna. Tekka hajhât ghulâ bân sampèyan, Ka'. Samporna. Dhunnya ta' andi', kèng rejhekkè bi' Allah maso' kabbhi. Allahumma. Sala pas lekkas nemmo nga'-bhunga'an ghulâ bân sampèyan. Èonjhâng tatangghâ mokoddhâman, entar, molè, pas èberri' amplop. Tadâ' orèng èbukka' è roma, assè 5.000, ghâjâ' bân bhunga 5.000, Ka'. Alhamdulillah, èciom. Alhamdulillah, ollè 5.000, kana'. Arè mon nyarèyaghi 3.000 aghi' ollè cahaya, èko. Samporna ghulâ bân sampèyan, Ka'. Anapa mè' samporna? Sèttong. Ghulâ bân sampèyan ka Allah hubungan semma'. "Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin." Allah nèka bhâkal matoron atè katennangan mon orèng nèka iman ka Allah. Bânnè kèng bânnya' pèssè, kèng èpatennang bi' Allah. Alako bèca' lakona karo è Pasar Telengnger, Ka'. Alako bèca' è Mekkasan, panompang ta' lem nemmo. Ngèdhâ. Padahal todhungnga bèca' nè malarat, sokona è attas cèthagghâ è bâbâ. Mè' ngèdhâ, jhâ' tennang, Ka'. Orèng sè ghi-soghi sè andi' pabbhi' ro, Ka', mon sè meddhem sèng malem kol 9 sè meddhem, kèng sè cèr-kècèran sampè' kol 2 ta' marè. Mèkkèrè debit, mèkkèrè saham, mèkkèrè saldo. Ghulâ bân sampèyan napa sè èpèkkèra? Tennang, napa-napa polè kèng pas marapa' kalèncak, jhâ' nèngghu pangajiânna sarèn, Ka'. Ajum'at khotib maca khotbah ghi' ta' ollè saparo, la ongghu bellung kalè è bâbâ, dè. Arapa? Tennang pèkkèran, bi' Allah èpatennang ghulâ bân sampèyan. Arapa mè' èpatennang? Polana ghulâ bân sampèyan hubungan ka Allah semma'. Mon masalah ibadah, ta' nèng ro-kèro ka orèng laèn. Ghâjâ Indonesia tako' ka panyakèt Jum'at sampè' prèi, Madhurâ ta' tako' ka panyakèt. Mon kodhu ambu dâri ibadah, lebbi baik matè è masjid daripada matè è roma tapè ta' abhâjâng. Ghâjâ rèng Madhurâ, mè' ta' sowarghâ'â sampèyan. Mandhâr abhârengnga ghu'-lagghu' sowarghâ, Ka'. Amin. Mangkana orèng maso' sowarghâ nèka bisa nolongè orèng. Mon sampèyan maso' sowarghâ, bisa narèk sè laèn. Sènga', mon dâri sala sèttong bâdâ sè maso' sowarghâ, kènga' ètoko' ghulâ bâdâ è lowar, Ka'. Ghibâ ka dâlem. Amin, Allahumma. Mon sampèyan bâdâ sè maso' sowarghâ, tèngalè tatangghâna, Ka'. Jhâ' maso' kadhibi'. Makè la ka sowarghâ mon kadhibi' ghânggu sampèyan. Wah, ta' tao adâ'-kandâ'â bân sapa. Ghibâ kabbhi nèka, torè salamet areng-bhâreng, torè bhâghus areng-bhâreng, torè ka sowarghâ areng-bhâreng. Alhamdulillah, rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ nèka polè, rassa tarètan nèka ta' bisa èbelli. Mangkèn nèka jân-ojânan, ghâjâ' bân rèpot sampèyan. Mèkkèrè tamennan, ghâjâ' bân bânnya' kalakowan, kèng mangkèn bârâmpa sè hadir, ghâjâ' atosan nèka. Anapa? Kèng tako' acarana Pa' Khose ta' samporna. Tarètan andi' acara, lako èsabâ'. Kalakowan èdina'aghi, dina kana' mon lako jhâjhâng dâ' marèna kana' dhâggi' bâdâ polè, kèng mon acara rè ghu kèra pas bhânarè ko. Entar rèng Madhurâ, Ka'. Padahal kanto sampèyan bânnè kèng ontong, mon dâ-padâ akandhâ, rogi. Adhântè' bâgi lagghu, ta' ènggi? Alhamdulillah, kol 8 ghellâ' la dâteng. Ghulâ. Haram ghulâ kol 8 la dâteng ghellâ', Ka'. Jhâ' ghulâ nèka ètelpon molaè bâri', kol 8 èkanto ghi masyarakat, mon kol 8, kol 8 ongghu, yâ. Ghulâ berangkat 5.30, berangkat tèdung, ngèdingè embong dâjâna ghulâ, Ka'. Haram mangkat tèdung, jhâ' malem ghulâ dâpa' kol 7 ka roma dâri Mekkasân. Nèka dhâggi' sampè' ka lem-malem, kèdhi' berangkat polè. Bhânarè, berangkat ghi' lagghu molaè sèng malem. Mangkana ana' ghulâ è roma abit sandhi' alè', Ka'. Ghulâ mangkèn nèka ta' kalèro undangan. Ghulâ Bhândhung nèka lo' toman Bhândhung. Apa-napa? Ta' samporna. Ghulâ man-kamman mon èondhâng Bhândhung, ghulâ asapora. Apa-napa sabâb? Acara nèka biayana rajâ. Orèng nyambelli sapè. Tor kadhâng sè èkarèken acara nèka amolaè ghi' sataon sabellumma. Bi' ghulâ kabâlâ ghulâ saporana mon Bhândhung. Kecuali kèng padâ tuan rumah, padâ arembhughân, bâkto ator dhibi' ghulâ siap. Kèng mon pas èro Bhândhung ghulâ ta' Bhândhung. Mon pas acaramah lè 10 mennit ta' langkong ghulâ ngallèya. Orèng ghi' tadâ' torè molaè ghulâ aghâr ngallèya. Ghulâ mèkkèr tuan rumah. Mon ka ghulâ jhâ' saarè mangghi 80 cè' nyamanna, Ka', ènggi. Kèng nèser tuan rumah, kèng mangkèn dân ghulâ ta' kalèro. Dhâddhi bâdâ undangan duwâ' maso', sèttong dâri Sokobânah, sèttong è ka'dinto. Dân ghulâ ta' onèng kèng sè terdata è jadwal dân ghulâ sè è ka'dinto. Sabulân dhi' bâring pas dâri Sokobânah nelpon, koca' marè nelpon, lambâ' koca' marè ngonjhâng. Ènggi langghi ca'na ghulâ. Ngoca'a napa ghulâ? Jhâ' pas rèpot. Ta' karo ca'na sampèyan nyaman dhâddhi mubellig rè, Ka'. Mon kadhung ta' kalèro kaonjhângan nga' ghulâ, ka samalem kaonjhângan du kalè, Ka', tor kadhâng haram ta' ngakan sakalè, Ka'. Pangajiân sè adâ'ân panèmbri ngakan. "Ustad, aghâr ngallèya, ta' kèra adhântè'." Anganga la. Ngallèya ka pangajiân sè nomer 2, langsung apidato. Toron kol 12 malem, bâdâ rèng ngèbâ talam. Pah, yeddi'. "Ustad ghubâr ta' kèra adhâ'âr. Ustad allèyan marè adhâ'âr è pangajiân sè adâ'ân èko." Iyâ, mon atè apèsowan pappa'an jhâ' kang matokang jhâng pèkkèr. Orèng ghi' ta' ngakan sakalè ènggi. Molè ghulâ kalowar, jhâ' rèngan ghulâ lapar, abâcco ngakana berkat, Ka'. Kapan marè abâcco tanang èpaso' ghellem berkat, alhamdulillah, bherrâs bânnya' lettèk èssèna, Ka'. Èntor kadhâng nasè' ta' tasalèp, berkat ampo ta' kalèro. Kaulâ pangajiân è daerah Sampang, pas ngallè ka Bhângkalan. Langsung èberri' ngakan è Sampang rè. Ontong ca'na ghulâ. Ngallè ghulâ. Samponna ngallè, kèyaè ghi' bâdâ sè acaramah. Dhâddhi ghulâ ghi' ka langghâr, ghi' ngakan ghâllu. Alhamdulillah, sakejjhâ' ngakan du kalè ca'na ghulâ. Apidato, marè apidato ghulâ molèya. Kapan molèya pas bâdâ bâkkèlla tuan rumah, noro' bunte' dhi-budhina tèng berkat. Kapan èsabâ' ka kendaraan èkatèla' bâdâ berkat, pas ngoca', "Eh, marè èberri' berkat, dâ'." Bânnè marè èberri' berkat è pangajiân sè adâ'ân rè, Ka'. Pas sèttongnga bâdâ ngoca', "Anu bhâi, porop bhâi mènta rajâ'ân sè ètegghu'." Sè ètegghu' èsabâ', sè è dâlem èkala', Ka'. Allah, mon pas sanèka tok makè saarè kaonjhângan pa' kalè paghun ollè ètong berkat ghulâ. Dâpa' kettongnga èporop, dâpa' kettongnga. Bâbânnè ghulâ bânnè masalah berkat, Bu'. Ghulâ bân arè ollè berkat è compo'. Kèng mon ghulâ ka nè'-binè' amèt pangajiân pa' kalè, pas berkat ollè nèng sèttong ghulâ nyangghuwâ binè polè, Ka'. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka ta' kalèro jadwal. Dhâddhi è Sokobânah, kèng dân ghulâ bâghellâ' la SMS, dân ghulâ mon nototè ghulâ ngallèya. Kèng mon ta' nototè nyo'on sapora ca'èpon dân ghulâ. Dhâddhi dhâggi' nyo'on sapora dân ghulâ dâri ka'dinto ghi' pindhâ'â polè, meskipun ta' bisa masamporna seperti biasana, nyo'on dâ' sadhâjâ atè sè bâdâ nyo'ona èmaklumaghi. Bhunten, hak lillah, dân ghulâ ta' toman narèma'an bhândhung kecuali tuan rumah padâ tuan rumah nèka padâ ahubungan. Kèng ta' kalèro dân ghulâ mangkèn nèka ènggi. Mangkana ghulâ bâri' ketika èsoro berangkat ghi' lagghu ghulâ cè' bhungana. Nyangghu dân ghulâ pidato sè adâ'ân, nyangghu langsung dhuli alè. Cuman jhâng takdirra Pangèran ta' padâ bân pangaterrona manossa, ta' ènggi? La biyasa, ènggi la biyasa ketika ka'dinto. Mandhâr bi' Allah padâ samporna. Amin, Allahumma. Pon, dâpa' ghân dimma ghellâ' ongghu. Èko loppaè, coba ètorot mana kadhu berkat bi' sampèyan. Pon. Wah, bajingan nèko. Bhunten, ghulâ bân sampèyan nèka. Ghulâ bân sampèyan nèka samporna. Allahumma. Ta' andi' lako, ta' andi' pèssè, ta' andi' tabungan è bank. Kèng odi' samporna. Tennang odi'. Dhâ'ârân maso' kabbhi. Bân bi' Allah, alhamdulillah. Ghulâ bân sampèyan nèka ta' andi' panyakèt, Ka'. Allahumma. Orèng sè ghi-soghi è Jhâbâ, ro, Ka'. Orèng sè bânnya' pèssèna è Jakarta, sè andi' hotel, andi' apartemen, ghâjâ' bân panyakèt bi' Allah sè èparèngaghi. Gagal ginjal, bân mèngghuna ghi' cuci darah, kanker kronis, tumor ganas, liver, jantung, stroke, komplikasi, ghâjâ' nyamana panyakèt. Mon è bârâ'-bârâ', bâdâ nga' nèka? Adâ', adâ'. Tadâ' rèng kanto sè andi' panyakèt nga' nèka, Ka'. Jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Dhâddhi adâ' nyamana panyakèt karo tapeggeng, kè' tabu', kè' cèthak sè nè. Essèna apa ta' tao. Lha, coma kapan ta' onèng panyakèt kan pas tennang ghulâ bân sampèyan. Ta' kèra pèkkèran, lha nèka sè èmaksod. Bi' Allah, atè ghulâ bân sampèyan èpatennang. Lo' kèra pèkkèran ponapa ghulâ bân sampèyan? È Jhâbâ, saarè ta' alako, saarè ta' ngakan, Ka'. È Madhurâ, ta' osa saarè, sabulân jhâ' alako, paghuna dhâ'âr. Pola tadâ' bherrâssa ngalèlèng ka tatangghâ. Jhâ' molè mon ta' tèghâ èberri' dhâ'âr. Enten paghuna dhâ'âr, è Madhurâ nèka barokah. Makè ta' ka pasar, ghâ' jhâ' ghângan maronggi nèka. Jhâ' mon è compo' ghulâ cè' malarat, kanto macem ngallèya ka kanto bhâi ghulâ èngghi. Mè' pas maronggi kabbhi. Èngghi torè kèr-pèkkèr napa ghulâ sè ngallè kanto napa maronggina bhâi allè ka compo' nèka. Barokah ghulâ bân sampèyan. Napa sabâbbhâ? Rèng Madhurâ ibadah ka Allah luar biasa. Biaya ta' èghâressa, ta' èrèken. Ibadah ka Allah, ta' nèngghu-ganggu orèng. Ghulâ bân sampèyan mandhâr bi' Allah, Madhurâ nèka èpapagghuna, Ka'. Mangkana sejarah mencatat, Syaikhona Kholil Bangkalan nèka nolès mim ca'èpon lambâ' è parajâ. Pas mim nèka èbunto'è tello'. Mim sè partama, Makkatul Mukarramah. Sè nomer duwâ', Madinatul Munawwarah. Sè nomer tello', Maduratul Mubarakah. Tello' tempat nèka ta' kèra èntarè Dajjal budiyân nèko. Amin, Allahumma. Maso' ka akal, jhâ' rèng Madhurâ nèka sampè' mangkèn ghi' èsaè, Ka'. Ghulâ bân sampèyan nèka ta' osa kèng pas entar ka masjid, entar ka sabâ akoca'an, Ka'. È Jhâbâ abhâjâng ajum'at ta' akoca'an. Bânnè kèng ta' essa, kèng masalah akhlak mon ka Pangèran nèka luar biasa rèng Madhurâ nèka. Èngghi napa èngghi? Bân compo' bâdâ langghâr, Ka'. Rèng Madhurâ andi' langghâr tongèdhâng, è Jhâbâ nèka sakampong mosollana karo sèttong. Ghulâ bân sampèyan langghâr andi' tongèdhâng. Ghâjâ, aponapa? Abâ'. Engko' mon pas ta' andi' langghâr, jhâ' rèng andi' sè èpabhâjângnga, ko'. Rèng Madhurâ nèka mon ta', pokong duwâ' nèka pagghun sè andi'. Langghâr, nomer duwâ', kandhâng. Mon sè ngobu sapè, mon ta' ngobu sapè, bhunten èngghi. Èngghi, ghâjâ, mangkana barokah. Mandhâr terros barokah, Pak. Mandhâr terros saè. Abâli ka ghellâ', manossa nèka ta' bisa ènilai ketika ghi' odi'. Dan ghulâ lebbi bhâghus, bhunten. Panjhennengngan biyasa, bhunten, mongghu Allah, bisa saja panjhennengngan sè lebbi bhâghus. Adâ' orèng sè èpangghi ketika ghi' odi'. Kèng coma dhâ-tandhâ, pola asurbanan, èngghi kèyaè, èngghi pola kèyaè, pola andi' èlmo, kodhu molja'aghi. Kèyaè, ta' ollè mènta molja'aghi ka orèng. Mas'ala bhâghus ka Allah, ta' èpangghi sè pardu sè ka'emma, Ka'. Mala orèng sè acaramah kadhi dân ghulâ, aromasa lebbi bhâghus dhâri sè bâdâ è bâbâ. Nèka ca'èpon imam, salah satu Imam Asy-Syarbini manabi ta' kalèro, ka'dinto lebbi jhubâ' daripada Fir'aun. Aponapa sabâb? Karna andi' parasaan sombong. Iblis nèka termasuk ketuana para malaèkat. Mon maca tasbih, kala malaèkat ka Iblis. Gara-gara sèttong Iblis èlaknat bân maso' naraka. Napa? Bânnè kèng marghâna atokaran, bânnè kèng marghâna cerrè', kèng marghâna sèttong andi' parasaan aromasa lebbi bhâghus dhâri Nabbhi Adam. Ghulâ bân sampèyan mandhâr bi' Allah èpapagghuna bhâghus, mandhâr èpapagghuna salamet. Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi manossa nèka okorna saè ta' saè tergantung ketika abâli ka Allah. Mon la ketika sakaratul maut abhâkta la ilaha illallah, salamet. Pasèra saos orèngnga. Pabânnya'è sampèyan dusana, kèng mon la ilaha illallah cekka' èghibâ sèdhâ, pagghun sowarghâ. Karna ketika adhâbu la ilaha illallah, pas sèdhâ ca'èpon ulama, dusa nèka èsapora kabbhi, baik dusa kènè' otabâ dusa rajâ. Dhâddhi orèng nèka bâdâ duwâ', bâdâ husnul khotimah, bâdâ asango la ilaha illallah. Husnul khotimah nèka asango iman, makè la ta' adhâbu la ilaha illallah. Dhâddhi bâdâ orèng matè lo' asango la ilaha illallah, jhâ' pas kabâlâ jhubâ'. Bisa saja husnul khotimah. Amin. Kèng mon la adhâbu la ilaha illallah, duwâ', sala husnul khotimah, pas dusana sadhâjâ èsapora, pas tadâ' polè bâlessana kacuali sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bânnè untuk tatangghâ, Pak. Ghulâ bân sampèyan dhibi' nèka la mon la songkan, mon akandhâ bân orèng, "Ka', dâ' remma kakè, Ka'?" "Iyâ tao, nè', iyâ la nga' rèya, mangkana bâdâ remma jhâ' atamba, bânnè kèng ta' atamba, kèng ghi' ta' dâpa' ka bâktona bârâs." Pan ambu tutup, "La ilaha illallah." Neng-enneng sanèka, Ka'. Dhâddhi jhâ' sakèng pas dhâggi' matè ta' èpangghi, ma'lè kalimat terakhir nèka la ilaha illallah. Èngghi? Dhâddhi bânnè ka orèng, ka abâ', èngghi dân ghulâ dhibi' mandhâr padâ bisa. Ompama asarèna sampèyan baca Bismillah 11. Orèng mon maca Bismillah 11 nèka èjhâsa bi' Syaikhona Kholil, èpaaman dhâri taobbhâr romana, èpaaman dhâri malèng. Napa-napa polè sè maca Bismillah nèka pas samalem ta' tèdung sakalè, adâ' malèng sakalè, Ka', èngghi. Nèka èjhâsa. Ongghuwân, èjhâsa bi' Syaikhona Kholil, mon maca Bismillah 21, salamet dhâri rèng sabhârâng. pas maca Kulhu, maca Al-Falaq, maca An-Nas, pas tutup kalabân Bismikallahumma ahya wa bismika amut, pas tutup sè terakhir, La ilaha illallah, pas asarèn sampèyan. Umpama ta' jâgâ polè, kalimat terakhir, La ilaha illallah, insyaallah sadhâjâ dhusa èsapora, èjamin maso' sowarghâna Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ponapa sè madhâddhi manossa nèka saè bân samporna? Dân kaulâ mangkèn maburuwâ sèttong ayat, mandhâr ayat nèka bisa èamallaghi, terutama bi' dân kaulâ dhibi'. Salebbina dâ' ka sadhâjâ sè hadir mandhâr padâ bisa ngamallaghi. Orèng mon terro sèdhâ husnul khotimah kadhi napa? Kan ghi' bhuru èdhâbuwâghi, orèng nèka mon mangkèn ta' nèng nilai. Jhubâ' mangkèn tako' sèdhâna husnul khotimah. Sè ta' saè mangkèn, sè jhubâ' mangkèn tako' husnul khotimah. Mangkèn sè saè tako' su'ul khotimah, ta' èpangghi ghi'na. Kadhi napa carana ma'lè abâ' nèka sèdhâ husnul khotimah? Bi' Allah èberri' duwâ' cara. Orèng mon ngalako duwâ' cara nèka, Allah sè ajamin sèdhâna bhâkal husnul khotimah. Ponapa dhâbuna Allah? "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu 'alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Orèng-orèng sè partama sè lèsanna adhâbu Allah. Biyasa'aghi Allah, tapakpak Allah. Tangerjhât, "Allah, sapa kana'?" Sanèka. Patè' jiyâ bânnè, Pak. Kan bâdâ ampon sanèka, mon è compo' la è compo', mon è kanto ta' ca'-ngoca' tako' èambâ' ghulâ. Biyasa'aghi adhâbu Allah, adhâ'âr, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Marè adhâ'âr, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin." Asarèna, "Bismikallahumma ahya wa bismika amut." Jâgâna asarèn, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Akemmèya, "Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan." Arapa mè' kasokan, kan? Nah? Èbiyasa'aghi Allah. Mangkana mon rèng lambâ' mèlo dhâddhiyâ bhuju'. Rèng lambâ' nèka lèsanna Allah tok, ta' ènggi? Bâdâ ponapa? Pora Allah. Pora Allah nèka astaghfirullah. Kèng polana rèng lambâ' iyâ mettor pora Allah jiyâ. Lo' sala, ka' cè' la karna lèsanna noro' kabiyasa'an masyarakat. Pasèra nyamana? Buswiri. Ca'na rèng lambâ'. Yâ, Wasiri. Ajiyâ, Abdurrahman. Oh, Durasman. Ajiyâ, Cong. Abdurrahim. Oh, kakè Durahim èko. Ibrahim, Brahim. Ismail, Ma'il. Astaghfirullah, pora Allah. Lakar kèng lèsanna. Kalèro. Mon ca'na orèng mangkèn kalèro. Kèng mon ka Allah ta' kalèro, Pak. Ènggi napa ènggi? Mè' pangghi jhâ' ta' kalèro. Mè' dhâddhi bhuju' mon kalèro. Allah sè onèng, mon ca'na fikih bhâjâng rèng lambâ' nèka ta' essa, kèng ca'na Allah pagghun, ghulâ andi' bhuju' binè' Nyai Asia, mon abhâjâng ta' ca' Arab, Ka', lakar ta' tao. Allahu Akbar, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah. Allahu Akbar, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah. Sami Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah, odi' bi' Allah, matè bi' Allah. Marèna abhâjâng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Adhikkèran, bânnè tasbih sè èghâbây tasbih, Pak. Napa? Jhâghung sè èghâbây tasbih. Napa sè èbâca? Jhâghung sakèsa bi' kombi'ân, sè aghung sè kobâsa bi' dhibi'ân. Jhâghung sakèsa bi' kombi'ân, sè aghung sè kobâsa bi' dhibi'ân. Dhâddhi bhuju', Bu'. Asmana Nyai Asia, waliyah, orèng binè' wali. Mon ajhâlân, ngèbâ kalonthongan nyèyor, Ka'. Arapa? Mon acopa' èbâddhâi. Ghulâ bâri' kaonjhângan neng daerah Talaga nèka, bâdâ bhuju' nyamana Bhuju' Ghânem. Pas bâdâ sejarana. Ternyata Bhuju' Ghânem nèka pas bâdâ tempat kaju' èkabâlâ tempat copana Bhuju' Ghânem. Ternyata bânnya' lambâ' bhuju' nèka andi' tempat bâddhâna copa. Arapa mè' èbâddhâi copana? Polana copana rèng lambâ' nèka mon ghâgghâr ka tana, bâdâ sè neddhâ', ta' tao sè neddhâ', ta' sengaja, sokona bârâ, Ka'. Hebat ta' hebat? Mangkèn sè anyama Asia nèka bânnè kèng ta' bânnya' è compo' padâ atal-talan. Alhamdulillah, padâ ta' nèng eddhâ', Bu'. Kèng bânnè copana good morning, no. Good margut motonèng konèng, no. Ajâ mon nyeddhâ' arè Salasa, arè Kemmès pas bi' ra'a sokona, Ka'. Mandhi rèng lambâ' nè, ènggi napa ènggi? Lambâ' nèka lèsanna Allah, meskipun bahasana Allah, Allah. Andi' bhâi rèng pas ngoca', "Lambâ' jâ, Cong. Orèng kèng karna Allah, Cong. Mon satèya kèng karna ollè. Makè ta' patè Allah, sè penting ollè." Ongghuwân, Ka'. Cè' pèlèyan presiden, ghulâ atanya ka bâgiyân orèng sè mangkènan. "Kakè presiden mèlè sapa, Ka'? Mèlè wo-wo apa wi-wi?" Ah, nyambit. "Ko' jâ pacang kèyaè, Cong. Pacang kèyaè mèra engko' noro'a mèra. Pacang kèyaè biru engko' noro'a biru." "Maksodda, Ka'?" "Yâ, sè mèra atosan, sè biru èketan, Cong." Nèka bheddhâllâ mangkèn. Kèr-pèkkèr enga' koca' ngembâi rèng nèko ghulâ bhâi kèr-pèkkèr ongghuwân. È compo' nèka, Pa', è compo' dân ghulâ. Artèna, mon rèng lambâ' nèka angkatan salamet. Mangkana makè la mangkèn adhikkèran kalèro, jhâ' co-koco. Imamma pasè, "Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Kèdingngaghi embarè karèna rèng lambâ' rè. Banlos, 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 banlos. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu Akbar. Lobâr, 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 lobâr. Kè Badruddin mimpin tahlil ghellâ'. Pasè. Astaghfirullah li wa li walidayya. Astaghfirullah li wa li walidayya. Pèrengngaghi po-seppona. Astaghfirullah li walidayya. Astaghfirullah li wali. La torot. Jhâ' co-koco, makè cang ghulâ bân sampèyan enga' sè sala ka Allah paraddhu, Ka'. Anapa? "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila ajsadikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Atèna rèng lambâ' nèka lebbi loros dâri atèna rèng mangkèn. Terro kadhâng ghulâ akandhâ ka bâgiyân rèng tanè. Ampo tako' ghulâ, Ka', ka rèng tanè po-seppo kadhi' majâdhi. Apa-napa? Rèng tanè nèka loros, pala koca' ka lao', ka lao' ongghu. Ta' padâ bân grupna ghulâ nèka, lho. Terro kadhâng makè la kadhâjâ, ghi' entar ka lao' ater-poter ghâllu, Ka'. Èngghi. Mangkana sènga' tè-ngatè mon ka bâgiyân po-seppo nèka, makè akandhâ kalèro, makè la dhikkèr sala, sènga' jhâ' co-koco, pèntè du'ana bhâi. Orèng mon la omor 70, 80 ka attas jhâ' angkatan salamet, Ka'. WA ta' andi', HP ta' neggu', Facebook ta' ngartè. Bapa' Fathur Rahman ater pèssè, "Ya', Ba, sombhângan ka kakè, Ba." "Dâri sapa, Cong?" "Sombhângan dâri corona, rè, Ba." "Alhamdulillah, èdu'aaghina mandhâr lanjhâng omor corona, jâ." Iyâ, ta' rè-marè. Èngghi napa èngghi? Ta' rèpot polè. Corona, corona, wajib pakai masker. Kodhu ètopowèn. Mon cang Bambang, "Mbok, ya apa kana'? Mon è Madhurâ rè sè ngangghuy brungso, jâ karo sapèya saka rowa." Ila ngala' seduhuna Allah èngghi. Mangkana sènga', tè-ngatè mon ka orèng seppo, tè-ngatè, makè la akandhâ kalèro, dhikkèr lopot, mandhi ajunan Allah Subhanahu. Pon, sè nomer sèttong napa, Ka'? Kaloppaè, dulat. Harra, karè lessona ghulâ, ya. Mon terro sè husnul khotimah sè partama, alladzina qalu rabbunallah. Bânnya' adhâbu Ghustè. Sakejjhâ', Allah, Allah. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', tsummastaqamu, istiqomah. Ay ala syari'atillah. Bhâjâng èkalako bân bâkto. Ngajhi èkalako bân bâkto. Awirid bân marè abhâjâng. Ka haram ta' ngalako. Kalakowan pangajiyân entar dâ'-adâ'. La istiqomah kadhi nèka. Kaduwâ' nè, bânnya' adhâbu Allah. Mon bâdâ kalakowan bhâghus, istiqomahaghi. Abhâjâng, abhâjâng ètthok, atarawi, bân malem atarawi, sempat ngajhi, ngajhi, ngèkholèn, bhuju', bân taon èkholèn. Istiqomah è dâlem kabhâghusân nèka èkawaris husnul khotimah. Nèka dhâbuna Allah. Mon la orèng lèsanna adhâbu Allah, mon la istiqomah è dâlem kabhâghusân, pas Allah sè ajhânjhi, "Tatanazzalu alaihimul malaikah." Kapan sè èdâ'â malaèkat sè toron, ta' cokop tatangghâ sè ngettok, ta' cokop tatangghâ sè nalkèn, ta' cokop na' poto sè ngajhâghi, malaèkat toron ka orèng sè sakarat, sè ahli adhâbu Allah bân istiqomah. Napa dhâbuna malaèkat? Pas akoto' malaèkat, "Alla takhafu." Jhâ' kèr-pèkkèran ka akhèrat sampèyan, ghi. Jhâ' tako' ka kobhurân, jhâ' tako' ka Mungkar Nakir. Dhâggi' sampèyan makè ta' onèng jâwâbbhâ, dhâggi' bhâkal èbâlâi, dhâggi' sampèyan bhâkal tokang. "Wa la tahzanu." Sampèyan jhâ' kèr-pèkkèran sè è budi, Ka'. Jhâ' kèr-pèkkèran dhunnyana sampèyan. Jhâ' kèr-pèkkèran ana'na, bi' Allah dhâggi' èpabhâghus kabbhi. Ka kobhurân sè bhâkal dâteng sampèyan jhâ' tako', ka na' potona sampèyan nèka jhâ' kèr-pèkkèran. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Pas èpapaddhâng ghâmbhârrâ sowarghâ. Sabâdâ nyabâ nèka ka alfi darbatin bis saif, padâ bân ècacca 1000 kalè. Mè' bânnya' orèng matè mèsem, bânnè kèng ta' sakè', kèng sè mèsem kassa èkaloppaè sakè'na ketika ngatèla' sowarghâna Allah èpapaddhâng. Orèng sè adhâbu Allah, orèng sè istiqomah, malaèkat sè ngaposè ketika sakarat, èpakon jhâ' tako' ka kobhurân bân samarèna. Jhâ' kobâtèr kalabân dhunnya bân na' poto sè ètinggal, sowarghâ pas èpapaddhâng ghâmbhârrâ, makè matèya pas mèsem jembhâr mowana, Ka'. Mandhâr teppa' ka ghulâ bân sampèyan, Ka'. Ta' kèra burung sè matè nèka, ta' kèra burung, kèng karo bâktona ta' èpangghi. Napa sampèyan sèdhâ kaadâ', ghulâ matè sè budiyân èngghi? Oh, èngghi sabhâligghâ, sabhâligghâ. Ghulâ sè matè sè budiyân, sampèyan sè adâ'ân. Dâ' remma masalah kabbhi, Ka'. Èngghi pon la tèngghâl ghulâ matè kaadâ', puas sampèyan. Pas entar dâ'-adâ', la wah lè patè ennè dinna' dâ. Mandhâr padâ'â lanjhâng omor, Ka'. Mandhâr padâ'â barokah omorra. Mandhâr padâ'â tekka hajhât. Bângaseppo mandhâr èsapora'a kabbhi. Mon masalah almarhumah nèka dhân ghulâ ta' abahasa. Almarhumah Muni'ah binti Dulasib nèka ta' abahasa lanjhâng. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Orèng mon du'aaghi nga' nèka, nèka salamet." Bânnè ghulâ sè ngabâlâ, Ghustè Kanjeng, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." Bânnya' orèng sèdhâ nèka ngèbâ dhusa bânnya'. Tapè ketika jâgâ dâri kobhur dhusana adâ' sakalè. Ka' kemma, bidu'ail ahya, marghâ sè odi' adu'aaghi bhâghellâ' maca tahlil, maca Yasin, èrabui Habib para ghuru. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Laulal ahya, lahalakatil amwat." Jhâ' sakèng rèng matè, adâ' rèng odi' sè adu'aaghi, calaka. Artèna, mon bâdâ rèng matè, bâdâ sè adu'aaghi, bhâjjhrâ. Dhâddhi almarhumah Muni'ah binti Dulasib nèka bhâjjhrâ, dhusana tadâ', dârâjhâddhâ èangkat. Bânnè ca'na ghulâ, Kanjeng Nabi sè adhâbu. Allahumma. Bânnè karo nèka, Pa', bânnè karo nèka. Ajunan sè hadir nè, bhâghellâ' sampèyan kabbhi sè ca-maca. Kassa' aghili ka rèng seppona sampèyan. Sè naghin khosos nèka mon ka tatangghâ, mon ka rèng towa, ta' osa khosos. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Ka rèng towa nèka ghânjhârân aghili dhibi'. Sampèyan maca ghellâ' aghili kabbhi. Anapa? Sè dhâddhi lan-jhâlân sampèyan onèng alik, rèng seppo lambâ' nya'agghâ sabi' bânnya', Ka'. Èngghi. Sampèyan sè onèng ngajhi, rèng seppo sè mangajhi. Setiap sampèyan alako ibadah, aghili ka rèng seppona. Rèng seppona sampèyan mangkèn padâ èsapora dhusana. Bi ghairi ayyanqusa ajru fa'ilih, tanpa ngorangè ghânjhârânna sè maca. Sampèyan sè maca ollè ghânjhârân, Ibu Muni'ah sè èkèrèmè nèka mangkèn èsapora kabbhi dhusana, rèng seppona sampèyan pas èkèrèmè ghânjhârân kèya. Ontong ta' ontong? Ontong ta' ontong? Masa', Tan? Anèng è Bhângkalan bâdâ sè ngoca' kèyaè bahwa pabâcaan ka kobhurân nèka ta' dâpa'. Ghulâ ngabâlâ è man-kamman. Ta' osa kèng bâcaan Fatihah ka kobhurân ta' dâpa'. Ghulâ telpon bi' rèng Malaysia, "Tan, ghulâ ngèssè'è pulsa ghi' bhuru dâpa'." Ngèssè'è kamma, è kanto è Malaysia, ètegghu 50.000, èngghi dâpa'. Pulsa di Malaysia ka Madhurâ dâpa', napa-napa polè Fatihah ka kobhurân ta' dâpa'. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa? Pas cem-macem sampèyan. Èngghi napa èngghi? Gus Dur toman ètanya'aghi, "Ya, Gus, orèng maca talqin tahlil itu dikirimkan ke kuburan nyampe?" "Nyampe." "Mè' ètemmo, Gus, jhâ' dâpa'?" "Jhâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Adâ' burungan polè dâpa', Kanjeng Nabi sè adhâbu dâpa', ghulâ bân sampèyan ta' osa mangmang. Du'aaghi rèng seppona, mon bânnè na' poto, sèra sè adu'aaghina. Mon bânnè ghulâ bân sampèyan, sèra sè maca'aghina du'a bân pamaosan-pamaosan. Mon bânnè na' poto, pasèra? Mangkana tuan rumah Bapak Khosa, bânnya' biaya sè èpakalowar, mandhâr èghântè'ana salangkong bânnya'. Amin. Mandhâr bi' Allah èpasalamet dhunnya akhèrat. Mandhâr èghântè'ana kalabân salangkong saè. Ajunan sè hadir, lesso, bânnya' kalakowan ètinggal. Sampèyan nèka mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet. Mala, ca'èpon Kanjeng Nabi, ketika molè, Allah pas ngolok, "Qumu maghfuran lakum," molè kabbhi, kakè dhusana èsapora. Malaèkat bâdâ mator, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir kasabânnè kèng ngajhiyâ kabbhi, mala è tengnga bâdâ bânnè niyat ngajhiyâ, kèng penasaran, polana koca' Tad Holil sè dâri Bhângkalan ghântheng èko." "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Ta' abahasa jiyâ, kor la toju' rè, makè sè è dâlem, sè è lowar, sè è attas, sè binè', èsapora kabbhi. Alhamdulillah. Sampèyan rèpot, Ka', è compo'na. Bânnya' lako è compo'na, Ka'. Bânnya' karèpotan untuk acara Pak Khos sè èdina'aghi. Mandhâr bi' Allah sampèyan èpatekka hajhât. Dhusana èsapora'a. Mandhâr mon andi' masalah, masalana èangka'a. Mon bâdâ sè andi' otang, èpalekka samajâr. Mon bâdâ sè sakè', èpabârâssa. Mandhâr ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah. Bu, cè' santang, marè majâr, Ka'. Bânnè urusan majâr, urusan tekka hajhât. Mandhâr ghi' dâpa', Allahumma ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Nyo'on sapora, Ka', ghi, ta' bisa malanjhâng polè. Niyat dhân ghulâ sè, nah? Ya ngonjhâng polè. Bhunten dhân ghulâ kèng ghi' ngallèya, Ka', pola ghi' nottot. Nyo'on sapora. Pa' Khosa, ta' langkong Pa' Khosa èngghi, ta' dâpa' sajjhâm. Asli ghulâ toman korang dâri sajjhâm apidato. Karna kabâliyân ketika ka'dinto nyo'on maklum, jhughân dâ' sadhâjâ sè hadir, Ka', ghi. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته، وخصوصا إلى حضرة الروح Bu Muni'ah binti Dullasib عند القبور. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم لا تحرمنا أجورها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها. اللهم اجعل قبورها روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورها حفرة من حفر النيران. لا تعذبها وأدخلها الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين. واجعل ثواب ذلك فكاكا لها من النيران وعتقا لها من النيران وحجابا لها من النيران وسترا لها من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا ببركة الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.